Iswa kokuba bafana bomkhukhu wasekhaya kudala ninantsika kwade sike kwafika nalowa kuthi umkhukhu uyayibhana ekhonda yakhona ngalento igidisa ngayo angobhaxa bhaxa ithethe into ba ninenantsika yoba xa sidede apha nize kuthi njengonikodimo nizobuza uba kwenziwa kanjani. Andizuthetha kwanto ininzi komnye umngcwabo ndathetha tatuqhalela kwasuka elinye ikhehle phaa lathi ngendithi ngumZCC qha ndibhidwa into yoba akacheba ngayina entloko. Sisi bathi abazalwana manje ukunikele eBhayibheli lisiko lidala ke mntasekhaya uba xa ugqithisa into emntwini kulaa mzi ndizalwa kuwo uyayingcamla athi noba naye beyixhinele enza ngathi akaleqanga athi uyakholisa mntana ngcamlanyana bafundile onyoko ungawususi umoya wakho oyingcwele kum. Umoya oyingcwele uyaphilisa, umoya oyingcwele uyakhulula, umoya oyingcwele ngumonwabisi, ngumcebisi, ngumthuthuzeli. Yiyo lento wathi uYesu xa emka kubafundi wathi andinishini zinkedama, ndinishiya nomthetheleli umoya oyingcwele. Ukwenza into baze ndikhawulezise tatulindi, abantu abadlala ibhola bondingqinela. Ibhola ikhatywa ngamadoda angamashumi amabini egroundini, zonke zijemjem mahlangu zala madoda zinemivato eyahlukeneyo. Ibhola iphuma kolu unyawo ingene kolu havumbu ukubheka ezipalini. Bantwana bahle abathandwa ngubawo, oocoach bamaqela omabini banethuba lokokuba bakhwaza usompempe bathi substitute. Oocoach bantwana bakaThixo, umoya wakho oyingcwele ungawususi kum. Bantwana bakabawo, ngexesha kumana kutshintshwa abadlali ngabadlali abarizevileyo, ibhola ambalwa amathuba obitshintshwe egroundini. Kuyenzeka ukuthi uyophela umdlalo kudlalwa ngebhola enye, kutshintshwa abadlali baphume bencaphile belimazene, ibhola ingena kwanto ngoba igcinwe ngumoya. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, ithetha ukuthi le nto xa ukholwa ungena moya uchip useseyileni. Bantwana bahle abathandwa nguBaba, ngoba wonke umuntu orhalela uba ngathi angatshumayela uzotshumayela kuwe noba usesitratweni. Engakutshumayeza ingalizwi likaThixo
ekunika icawe yakhe. Andiyeke ndiqhubile nje. Umoya wakho ingcwele kum ungawususi. Bantwana bakabawo, abantu abanomoya, bantwana bakaThixo, nangexesha lokugqutha kwemimoya bathi kubi namhlanje kodwa ngomso kuzoba mnandi, ngoba le nto bagcinwe yiyo ngaphakathi kwabo yiyo banika ithemba lokokuba akumnyama xa ekhona uKristu. Bantwana bakabawo, noba ngemkumama ukumka kwakhe siya nina kunqwana esikhukukazi senkuku esifa sishiya amantshontsho, uba ngabe behlala phantsi kwamaphiko kanina naxa selunina engasekho ayaqumbana intshontsho ngalinye lifaka intloko yalo phantsi kwephiko lelinye intshontsho. Kodwa uba ngaba akayenzanga loo nto lifuna ukuyofukanyiselwa sesinye isikhukukazi senye inkuku, enye inkuku ayifukamela intshontsho lelinye lichoga liphupuzela liyophuma ngomnyango. Bantwana bakabawo, ndifuna ukuthi ke xa ndithetha loo nto nani uba ngaba kubomi obutsha nizobuphila emveni koba umama engasekho, bantwana bakamama uMndiswa, nizothi phamba nihlale phantsi nithethe, nihambe niqale uqala niye ebantwini enicinga uba basondele kuni, ngabo abazodala iyantlukwana. Qalani uqala nina nihlale phantsi, emveni koko ke ngoku nibheke konantsika. Hayi strong. Hayi. Tata waye wayengumfundisi angeke uqala kunyuka lapho. Ujabu khoda kuzala